entre mer et ciel, des chevaux blancs sous le soleil, dans le fond des taureaux qui chantent. Et là, bien adossée au vent, une cabane de gardien, affalée sous un toit de chaume. Les talons s'en va hennissant, parmi les roseaux frémissants, au vent léger flotte sa crinière, et le poulain insouciant gambade tout près de l'étang, sous l'œil attendri de sa mère. Carburant, de gros engins vociférants, surmontés de grues gigantesques. Non, rien n'a été épargné, et le paradis camargué est devenu l'enfer ou presque. Des fumées, de la pollution, de toutes parts c'est l'évasion, et le progrès que rien n'arrête. Des pistes qu'on a bitumées, sans ménagement à chasser le vieux cheval et sa charrette. Promoteurs farfelus qui soucieux de reconstruire, restructurer, aménager notre beau pays camargué, ont commencé par tout détruire. Non, laissez la Camargue aux chevaux, aux flamants et aux taureaux, et offrez votre architecture aux gens qui ne connaissent pas et à ceux qui ne savent pas lire au grand livre de la nature.